Үті күйінен күнді сайдам саха жана. Эхеге бұ Дьокуускай биэриигэ көрегөт. Билигин биэриигэ Мархага кэлэн туравыт. Бу 1906 сыллаака төрүттөммит ол сентирехине бай историялар сир болар. Бүгүнгү биэриигэ биэриигэ Марха үс бели сирдерден сылжакпыт. Анын ол сентирехине болууга биэриигэ катары бирге болот. Минкеннивер Эмилиан Ярославскай атынан абилист турар, же тогу бу Мархага Эмилиан Ярославскайга абилист турар буттарын бүгін дейхе сихили бейтека волонтера Ильяны Ивановна Антонова кэрсияға дара боларун. Ага. Тәрі остан бу биеги кырачылар битігер, Эмилиан Ярославскай дейін кемін кырады кырдаты хара. Ага. Өтекінен өсебейді, Мархаға үгіс ұлы салар историяға келбіт білілер жан атын еңерінен күн бүгінген дұлы жан интересін тардар. 2012 жылаққа Құраттағы Білінскі атынан библиотекаға үлігетін Галина Платоновна Иванова бірайығынан библиотека үйі окресности ден үлі ағыламыды. Бұл чинчер үліні бігігі библиотека бұтығар Светлана Александровна Афанасьева үйлен ағылан үппіта ол күрдік бігіға бұл пешком в историю ден мархабыт тұхынан көпсір бірайықта ақпыт. Бұл манна мен 6 классы оғылыр бұн үлдігілдемін. Бастан экскурсияға жүйіппіт, ол кәнеттен аны бұғылықтан әдер экскурсоваттар ден бірайығы ағылаппыт. Ол күрдік бігі үс поток экскурсоваттар бәлемінен тұрабыт, бүтігі қоғылыр бұл 2019 сыллаққа сқолының бітірілінер ұжы білігін студенттер. Ол күрдік бігі экскурсиявыттын, ол декі тұрар Мархатағы кейірі сталаттын ағылан барамыд, жа бұ Ярославскай ұлысықтар кәлебет, оны бұ Ярославскай ұлысықтар кәлемет тұрамыд күрдік бүтіне бұл стала бар. Тыгынча 1916 жылдагы токсуну 31 күнүнөгө сагмен саха асыстыр апостолинитер логорон бу абилис памятник история боларын 2014 жылдагы жагын 5 күнүгөр таксыбыт саха республика культурасынын министерствонун хектон берис окуу номерде бирге тоолур тура сире марха Ярославска усуптар хүрбө токсус 7 тагар ден рос реестрге мекирен турат Манна тоғы тұрары дейір болдаққа, арай Эмилиан Ярославскай туынан кейі барды білері болуыттын. Бұл большевиктар, мұласқа керелері гәр революция, үйлән ғағылан ұталары гәр. Манна саха серегер Максима Моса, Платона Юнскай онына есейдер бараға бұл өте жон болан. Бігіге саха сербеттен сайынлара, үйінлері тұраларға үлілеспіт жонлар. Бұл Ярославскай ғағылабыт. Құржоқтарықтан тақсы бұд жоннар. Ол құрдық, кені бігей тәрбетінен білген бұл бар өлі әттер бұд, оттан ағыз частақ, өлі частақ бұд. Ол күнан барам бұл жаттығынша 910 әтті ғылаққа декларация керен, декрет керен, бігей жа бұл қақтақты тұтта жау күн бүйінгі. Онтың ғылан бұл ағыз частақ Оны ұтарсымаң бағыз часқа үліға кейрінген үңірі келдерін кене Петровская атыттан манна приветсті әтін, ұрысыдырпы атыттан приветсті әтін тұран. Құбы Марха местеттігер ұрыт Якутская патреп общество тәрілебеті. Оны білі үлілігінген біреме қалбаттен әтеттен ұлттан бұ. Ағыз частақ үлі күнін ұтарбаққа ден үңірі келдерін бағары тұ әппет. Бағар бұл месте атыра нәппеті бұл әмбе тұра хүлбеті кәрді. История ғолды бұл месте бұл құрдықты. Ол күнан бастықы бұл мемориалыны притавып бігені жың тұрбыт сірі ол деке болар, центральный часқа. Оны білгенде тоқ мағығын тұтылан тұрар. Ол ұнтан көрінер бұл оңча ғылаты бұл маңына кәлін тұр. Ол құрдық бігі әтір бітінен Ты Ярославскай тұхынан әттаққа кені үлетті бұл саха сіргереме сүйді. Тоғы тірген бұлана 13 ғылаға кәлін 15 сылыттан 17 ғылғадылы Кравеческай музейге Хебедесейнен үләбітін әме білебіт, гербари, хоми бұтын әме білебіт. Ол күрдіғі метеорологическай да исследование, ботаникаға да исследование, минерология да исследование. Дәжі болан темаманнары чинчиігі әме үлелерін өліхмәғі олар өхеджен, сылқа олар өхеджен, хүрі бұт хүрюлар әме әмелді. Онында бұл күлім тұттар 12 күнігер, хұлманына местеға тұқ бар жону үңіран тұранлар, митинің ұрбыттарығар
осколаттан оголар кыхыл шаардаах келбиттер. Оонна булана элбах тектер баарыта диэн хурьер. Ол курдук кини вестник исполнительного комитета общественной безопасности города Якутска диэн хурбес нюмердах кыхыкка бэйте хурьян турар. 12 марта Мархинском селении диэн. Олна этеренен кини бу мен хабиреме бирбиттерегер бу агыс частах үле чахын оңорго Инграммен тоха улегип потом дист учугедик бәйләрен сагылананнар онтон общество тернәннәр союзтар тернәннәр онны үлелеһәләргәр бәйләргәр дин тус бәйләргәр биремәләк булларгәр ген ананда аны латы вестникка биге сагылып сирен тухан онны кахты тун хурып булалады ди суббота 18 марта вестника исполнительный комитет общественной безопасности ден Когда мы уезжали, в доме кредитного товарищества снова собирались крестьяне, чтобы произвести временные выборы в новый сельский комитет. То есть бо оникис кулунтутар оники кунята хинштаусуна хеталака манна хана советской бо сельской комитет тебе бит. Ол курдук кине Емельян Ярославская тун биллер бо союз тарыты битнен. Он уже союз рабочих тен и патруков тен мархеден тарибит тен эми кепсин. Мархага бар лет якутской ссылки деньга эми статьяларда. Оно бартан ки интернеттен да аны көнүргү гуглан да булумсе. Оно табаргатын биги иңрабыт. Библиотека лехеттере онатан болохта жана кахан бар би агаспыт келин келбитте болдор бутын мархага өрөлөр омут хин историятын үрөттен бай тужолокта ча күтүп болду. Анда Ярославский улусатын тухунан кафсир болла хади кызды калары тэ хунуй тэ кин улусаны талах. Бу карар күтүп Ярославский улусата аллара мархинка үрөгөнөн бара турду. Билгин 3 километрин курдук ухунна. Онна бу манна мияска петстар олор бүдделере бар 99 нумерлер Прозловская деп кеннере. Оно бихи урта мен бил кодлары деп экскурсияттар жамы. Билгин буларна бу жага урутту көрүп курдук буларна. Детсатта бола хаджыбыта. Балыгата бола хаджыбыта биз тактамга. Огынан баран жон толгон тандарда министр болон министр жете болон турбутун өдүлөрү бул паспортун стол деген туманна бар билген даган эки тынчы кылакка паспортторго бар Мархинское отделение полиции деген эмигеция деген урла жара болуп бир да полиция бул анда бужага бужага анда кол курдук анда потом Марханы капсаттакка ийене киене куяры билебет элбек бизде ачынын урукка андыга кетип таганы ол курдук биеги бу мархабытын көтөрөргө билген туризм сайынына аны 2019 жылдагы якутско туристический ден эме мероприятия кыптан турат дагы аны бу бэбит экскурсия бутын кеңейтен каңатан оголор бутугун ичичер билен жарыктамыт эме бу мархатымнан кепсит битти Делелях альбах болуду. Музыка
Цирка подары бегини за любовь и верность семьи ден керебелях скверх кёрсер мобускер тугунан сигили марха икис номер дага школа терапевтерин комитетин председателя женсовет члена афестинник Светлана Митрофановна Тарабукина капсиага дарабуларун. Бус белескер эге агагыт инициативатынан тутулуутен билебит олтунан басты кэсэн ракасылакка мына хайдах хагалынан бускер тутулуудай. Онтон би бу за любовь и верность тен знагы он сет он тетсылаха бупут Москва знагаты. Инанан бирки холорон эрем бу би марха бутер тухта маннык ого семьяган аллах искивер суха виттен болбута. Туры толкуйдабы кейден ага буткаябыта. Инанан бирки холорон бара ману толкуйдан бара маннага нехилек марха администратиятыр о кемге Юмаев Михаил Михайлович улелирете. Онна келебит бейбит тух бутун. Мненье бутен пиппитин наха уйер бите. Оны сири бу сири талбыппыт. Оннан так холбас тахгарами бисир барете. Оно табу потен ити бисир би полбата холбас кене дивиттере. Онче та кепсетен бу пульси нигер кайе карин диен болбута. Оно хата нахат чуду холбаста сюбилехеннер бисири бир биттере. Иннан туа барин бартин оңорон көтүрен барта агабут бейтин үбүнен. Онтан ага түмсүйтүн комуян. Ол кемге председателі тағалар себеттерігер иннен олар күтті бір инициатива боланынар келеннер бары бір көмілен папа бұты оларын күтті оны олаға советін күтті оңып бұттыра. Қолыбыра бұ үскеверге қолыбыра атында за любовь и верна семье ден бұ олақ жоңға оларын күтті кейрен сыннянан хеп бі төріп біттер кәләскала қиын кәлелер болады. Инан кейрен сыннянан оғаға өйдөбіл туғара бұ семья туғынан жа сплочонность болар болады семьяға. Инан қадар онлық санамыд оны бі бейбіт әдбіг оғылақ боламыд білі оғылы бұты ме көрдерін үйереттен тәңге жәхетжен бартын оны кепсивіт. Ол ең жоңға ме онлық бағар өйдөбіл қалығы дөземмет. Отан, әйе бұл ағағыт барды бәйтін дейтінен бұл тұғын түмсүйдің қытары оңыр бұта дейін әдіңетті, ол процесін тұғынан кәпсәті қақылы бірақ айдақ түхөрің ұлғылғытай, қайдақ ұлғылғытай. Отан бұл сері бейеқа саз беретірін қытта манна аға түмсүйлері ұжы тұғы қаяптыры. Кумақ бары бәйлерін техникаларынан, бары бәйлерін үптерінен, кумақ ағалан құтан тәңнен, онына бұ ұскамайқаларын, бұ знақтарын, бартын бәйлері, бәйлерін күстерінен, бұ плиталарын ең бартын бәйлері тілген. Оннық не час оңы ұлы бұта, ота кейіл ұстағынан бағатта туалар дейін оннық. Не час оңыр бұп бұт, онына оромна бұ за любовь и верность болар күнігер оромна сәттіс июльгі оты егер ас бұп бұт. Сыра білі күн, білі оромна бейтін күнігер ас бұп бұт. Наха жүй еті жөн үйір бүті көп бүті. Оның отын сылын айы бұғындық оғылырға қыралан, месті бітті қырата бәтті. Иннен әнде қаннара батара-батара қыра оғылырға тек қачығылық еңген оңырты олығы бұд. Иелер олыр ор оғыла қачығылығы рейін болақтыра әнде. Қылайы сүргіден. Қылайы сүргіден еңе бітті. Келер сылға бұ күріетін саңардық бұтты оғы дейтағы сұл оңы холуынна, әнінен бұл хуақ болады, отоманнан аға бұллаға қатты. Менің бұл оңы холуынна күріетін саңардық бұтты, хейлеме оны толқын жоқ бұтты. Сәп. Аны сөз бұл ағағы тұғынан кәпсір болаққа, маннар әскевер бұл баққа, бәтін дойдытығар әме оңыр бұттен кәпсәтігі төт скевері. Оны көрдіге мен әдән ағарынара. Бұл бұл отын барытта қолбан 5 скеверді. Бұл бастықы скевері, оны түрәбі дойдытығар, таты чымнайтығар 4 скевері тұрғырды. Бастатын тұран таты чымнайтығар герой иелерге дейін, ияғы мақтал дейін скевер тұрғыр бұта. Онтан бейті механикын өлелі жүйіп болан механизатордарға дейін әме тұрғыр бұта. Онтан бұлырын болағынан тұйқа хайсыватын білі сұлаңын дейін әдеді. Инанан жұбатына оттарға дейін. Урут қойыт үлелевіт жұбатына оттарға анан әме наға шүйе іскевер аспыта. Бұйыл болағынан культура іскеверін аста ме. Бұл келәрі тұран балағаны үйгер асты бұд. Әлбәк ұлхан бақылат әбетті. Хору бұл
Олаты кинеха скивер бәйті қаддары ұраты солталақ бұғылақта ағағыдығыр? Оты кинеха ұнық бұғылақ бір өттінен ұттан ол иелерге мақтал джен скивері. Кені бейді дөң көбіті мен герой ие болам джен. Оны кені модар қан бар маңық бәйбі дебіте кепсетті оларымыд. Бігі өреммет қылағығар бес герой ие күргіттарын күрді өреммет әбіт. Olin tüy manna kemid üşü bay diye bittiyen onu onur buda. Onta mekanik polan bile mekanizatorların hayabı da onna ağata tördün sılı bu hatraqtarız tabıda. Ota jivad navoческой bollağından kini ebete bıdığın xağa deputat in bolan içi urukku kemlerge baran kelbit. Onna bile bu jivad na etuq. Тыға әсті бұты ұмнулла нәрәддейін оғыларғы тұқтойды бі қалбатын ұртүлелі әбіттерге де оны сүргіп біде. Онтан бұйылғы үзгі верем культураға аналлақ тен бұлағынан әме ұрыт қойыт ұллабы жоннар. Оны кені бейгі түрәбіт ұбайы әме оғырдағыта түрдон сылы бұға баянна бұд бейді. Нәхіленнеға бәйлері де үйткеді әрі байыниз боланнар нархырттақтырады. Ол оны ақта тарыя, үйетікте тарыя. Оны ұрыт қойыт үлелі құлып директордарын кімді бітбәк боланы. Әдір үтчаққа бұ көрдіңнер, үйеттіңнер дейін оңыр бұды. Жүк ұлыған үйелі әлі жүк оңыр бұды әбіт ағағыд. Онтан тоқтен әтір болаққа қолыбыра. Бұ бігі сквер семьи, за любовь верной семье кәлен тұрабыд. Хеге оланы республикаға бір қолыбы болар, джекірген болағыд. Онын бұ осының джекірген тоға жолы денді, хеге ханағатыр тоғы. Джекірген жолы ден оғы. Оғыға онына бейіғын, бейін итен тахаран, бейін ұлақан солға тұрарарын. Бұ оған сайдыта, оған тоға дилдері. Олаққа табылыта, ол барытта кейеқа жол болыр. Бәйін итен тахарардықтан болады. Бұй қолабыра сүйтбі қолақ бұд. Онтан білейін үз ос қолақ ота, онына бары ұжы студиян, ұл болан ұжы бәлерін соларын болады олар. Жол бұд, бейіне олар бұд. Жол бұд, бейіне олар бұд. Ну а сейчас мы находимся в соленом озере. Да, дорогие телезрители, вы не ослышались, в Мархе есть озеро под названием Соленое. Подробнее о нем расскажет председатель Совета ветеранов Альбина Владимировна Булгатова. Добрый день. Добрый день. Ну и, конечно же, возникает вопрос, есть ли здесь действительно соль и почему оно вот соленое? Расскажу историю. Это байки или легенды. Ну, старожилы, ветераны наши, мархинские, рассказывали, в частности, Гаврилева Мария Гаврилина, Слепцова Мария Гаврилина, она рассказывала, что когда-то в былые времена, когда она была ребенком еще, она помнит, что здесь приезжали сюда люди со всей Якутии и для того, чтобы лечиться. И она рассказывала, что вот здесь не было строений никаких, все. Это было чистое было, да? Все поле. И они ходили за ягодами, за грибами здесь. И вот здесь, на берегах этого озера, приезжие ставили палатки, шалаши и жили здесь по несколько дней, лечились вот этой грязью лечебной и купались. И лечились, говорит, от всяких кожных заболеваний, от суставов. Ну, очень-очень хорошее было лечение. Вот, она вот это рассказывала. Ну, действительно что-то было? Да, ну, действительно что-то было. Так не может же просто, она же не из потолка взяла, и не домыслила. А действительно она рассказывала, что вот и мама ее рассказывала вот об этом. Ну вот, и другая вот байка, много же байки и легенды слагали об этом озере. И вот одна из байк тоже вот рассказала, наша тоже старожил, почетный ветеран тыла, уважаемая мархинка наша, Яныгина Клара Ивановна. Она рассказывала, что когда-то здесь было большое или море, или река, и здесь ходили пароходы. Даже? И были их баржи. И вот по легенде, что баржа одна затонула, с грузом, а этот груз была соль.
И вот поэтому и отсюда назвали как бы якобы это озеро соленым. Понятно. Ну, я вот знаю, что в Иркутской области есть такое, на острове Ольхон есть озеро соленое. Но оно там чистое, далеко от селений. И поэтому там, туда действительно люди приезжают, купаются, там действительно лечатся. И вот я думаю, что наше озеро тоже такого же типа. И поэтому мы, как говорится, сидим на золотой жиле, целый клондайк, если кто-то заинтересуется. И, ну, я считаю, что это соленое озеро, это бренд нашей Мархи. И вот если кто бы заинтересовался, ну, мечтать не вредно, говорят. А вот я мечтаю, чтобы здесь это озеро очистили, да, очистили, да, и привели в порядок все. И чтобы озеро было действительно чистое, ну, провели какие-то научные исследования, действительно ли здесь соль, и действительно ли здесь вода лечебная, действительно ли грязь такая вот лечебная. И вот мечта, конечно, чтобы здесь построили санаторий, потому что во многих же, например, там санатории такие, Абырал, там, Белокуриха, там же источники, и вот на этих источниках создают эти санатории, строят все, инфраструктуру подводят, все, все для людей. Вот, потому что не секрет, что наши ветераны, пенсионеры, они же не могут далеко ездить в силу своего возраста, ну и, конечно, и деньги тоже здесь, на вопрос проезд, о деньгах, да, на проезд, там, жить там еще надо. И поэтому очень была бы такая отличная, заветная мечта, если бы она состоялась, чтобы здесь вот наши ветераны приходили, приезжали, их привозили бы дети, они спокойно здесь отдыхали бы и лечились. Вот не только ветераны у нас, и дети, и все население Мархи. Вот. И поэтому вот такое вот жаль, что оно сейчас вот в таком состоянии, загрязненное все. Но раньше, говорит, купались в нем. Купались. И вот мы не так давно, года 2-3 назад, не помню уже, здесь проводили массовое гуляние, посвященное Масленице. Проводом зимы здесь проводили. Вот. Ну, очень здорово, конечно, что здесь такое у нас есть озеро. Это одно из достопримечательностей нашей Мархи. Ну, я, например, очень даже ратую и вот поднимаю обе руки, чтобы это все состоялось, это все свершилось, и эта мечта воплотилась в действительность. Дай Бог. Дай Бог. Бугурдо Казбиди Сир Каракка Бурагаллыват Олгынамбаран Олыс Интерегене Местелердек. Бүгін Хеги Марха Онның Местелерін Кытары Белестегет. Манан Беребет Кимиктенер. Хас Күнай Уон Бирен Арчастан. Бұжы Кускай Берені Карагутын. Умнуман. Көрсе Хадере.